Үтүө күннэн. Эһиги Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студия Александра Хлопкова үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бу күннэргэ республикаҕа президент боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев үлэлиир. Саха сирин сайдыытын тула киэҥ кэпсэтии ыытыллар. Тас дойдуттан быстах кэмҥэ үлэлии кэлээччилэри хонтуруоллууллар, Чурапчы улууһугар тутааччылар докумуоннарын бэрэбиэркэлээтилэр. Майаҕа грант үбүлээһининэн мелиоратордар түөлбэлэригэр саҥа тутуулар дьэндэйэллэр. Президент боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Труднев, Уһук Илин уонна Арктика сайдыытыгар министр Алексей Чекунков уонна Ил Дархан Айсен Николаев бүгүн Дьокуускайга кадеттар оскуолаларыгар сырыттылар. Билигин манна үрдүккэ старт диэн үөрэх эрчиллии сбора бара турар. Полпред Саха сирэ патриоттуу иитиигэ ыытар үлэтин сыаналаата. Бу сбордар үс сменанан ыытыллаллар, иккитигэр орто анал үөрэх кыһаларын, бииригэр үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннара сылдьаллар. Биир сменаҕа 119 оҕо хабыллар. Олор истэригэр инженер, программист, медик идэтигэр уһуйуллааччылар киирдилэр. Кинилэр 10 күн иһигэр саҥа технологияларга пилота суох көтөр аппараты салайыыга үөрэнэллэр. Я рад, что такие полигоны появляются и в других регионах Дальнего Востока. Центр воин в прошлом году стал победителем первых всероссийских соревнований. Ну и, конечно, сейчас главная задача, чтобы это было не только делом полигона, не только делом центра СОВУС, а в целом, чтобы вся система образования, она у нас реально была в том числе заточена на военно-патриотическое воспитание, на воспитание в целом патриотизма и гражданственности. Очень важная задача, она не может быть не решена для того, чтобы наша страна все-таки развивалась и шла вперед. Бэҕэһээ Юрий Трутнев Өлүөнэ муостатын тутуутун хаамыытын көрдө. Трутнев эппитинэн Өлүөнэ муостата үбүлээһин чааһынан уустук уонна улахан эбийиэк. Маныаха үбүлээһин биллэр чааһын республика бэйэтэ уйунар диэтэ. Полпред тутуу хаамыытын кэмигэр уонна этэҥҥэ баран иһэрин бэлиэтээтэ. Ил Дархан Айсен Николаев бу муоста олоххо киирдэҕинэ, регион экономиката биллэ тупсарын, сайдыы тэтимирэрин тоһоҕолоото. Өлүөнэ икки кытылыгар түөрт балаһаакка үлэлиир, билигин 920 атахтан 204 түөрдэ номнуо турбут. Самое главное, что эти работы уже идут, потому что обсуждение возможности строительства Ленского моста, они шли несколько лет. Э, довольно сложный объект с точки зрения финансирования. Э, большую э, роль в решении этого вопроса сыграл глава республики Александр Сергеевич, потому что республика принимает довольно большую часть финансирования на себя. Я всегда про это говорю, что после того, как мост будет введен, благодаря решениям президента страны, вот, благодаря поддержке федерального правительства, работе строителей, э, у нас будет Якутия до Ленского моста, Якутия после Ленского моста. У нас три федеральные автодороги, пять региональных дорог, международный аэропорт, речной порт, э, железная дорога, они еще не состыкованы. В случае их состыковки, ну, даже валовый региональный продукт Якутии будет вырастать на 2%. Я уж не говорю про проблемы завоза, э, которые точно для очень значительной части Якутии уже уйдут в прошлое. Так? Не только для города Якутска, но и для всей Западной Якутии в основном. Маны тэҥэ Юрий Трутнев Уһук Илин уонна Арктика сайдыытыгар правительство хамыыһыйатын салайан ыытта президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах представителэ Саха сирин бырайыактарын өйөөтө. Ол иһигэр Бүлүү хаҥас биэрэгэр баар Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэрин гаастааһын, Нерюнгритааҕы киин балыыһа эбийиэктэрин саҥардыыга президент гранын тыырыы, Жатайдааҕы суудуналары оҥорор киини сайыннарыы киирдилэр. Онтон Уһук Илин сайдыытын министерствота Саха сиригэр саҥа объектары тутуулары өйүүр. Эһиил сэттэ оскуола тутуллан киириэҕэ, биир гостиница тутуута эмиэ министерство көҕүлээһининэн ыытыллар. Тиксиигэ уонна Найбаҕа 35 миллиард суммаҕа суолу оҥоруу, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбаларын саҥардыы, социальнай эбийиэктэри тутуу былааннанар. Нерюнгрига 2030 сылга диэри 17 оскуоланы уонна уһуйааны тутуохтара. Оройуоннааҕы электростанция иккис уочаратын олоххо киллэриэхтэрэ. Эһиилгиттэн икки сыл иһигэр аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктары өйүүр сыаллаах тосхолунан 235 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыбыт. Бу харчыга төрүт дьарыктаахтар транспорт ылалларыгар, анал бааза тутталларыгар төһүү буолуоҕа. Саха сиригэр халаан балаһыанньата хонтуруолга турар. Бүгүҥҥү туругунан Нам оройуонугар Лена өрүскэ өрүс таһыма сыыйа түһэ турар диэн бэлиэтинэр. Сунтаар нэһилиэгэр 82 тиэргэн ууга баран турар. Дьааҥы оройуонугар Дулҕалаах өрүс таһыма Үөһээ Дьааҥы уонна Баатаҕай нэһилиэктэригэр кутталлаах бэлиэҕэ чугаһаан эрэр. Онтон ол иннинэ ууга барбыт Суордаахха уу таһыма 698 сантиметрга тиийдэ. 12 чаас иһигэр 55 сантиметрынан түстэ. Абый уонна Муома оройуоннарыгар эмиэ балаһыанньа уустук. Манна биэс тиэргэн ууга барбыт. Регионнааҕы суол үс учаастагар айан сырыыта сабылынна. Саха сиринээҕи массыына суолларын управлениетын диспетчерскэй сулууспата иһитиннэрэринэн, от ыйын 30 күнүгэр 9 чааска уу таһыма үрдээн уонна муостаҕа киирии суола алдьанан, өрөмүөн оҥоһуллуор диэри үс регионнааҕы массыына суолун учаастагар айан сырыыта тохтотулунна. Ол курдук Томпо оройуонугар икки суол уонна Кэбээйи улууһугар Сангар суоллара сабылынна. Ээйиккэ ойуур баһаарын утары үлэ тиһиктээхтик салҕанар. Исписэлиистэр утары уоту ыыталлар уонна минерализованнай балаһалары оҥороллор. Бу туһунан Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министри солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Билигин бөһүөлэктэн хоту диэки быһа холоон аҕыс-тоҕус километрдээх сиргэ үлэ бара турар. Бөһүөлэктэн быһа холоон үс километрдээх сиргэ күөллэр икки ардыларынан минерализованнай балаһалары бэлэмнээһин үлэтэ ыытыллар диэн Коноплев бэлиэтиир. Билигин 29 ойуур баһаара бэлиэтэнэр, уоту кытары үлэлэр Кэбээйи, Ньурба, Аллараа Халыма, Өлөөн, Орто Халыма оройуоннарын сирдэригэр-уоттарыгар ыытыллар. Республикаҕа тас дойдуттан быстах кэмҥэ омук дьоно ордук тутуу эйгэтигэр үлэлии кэлэр. Онуоха кинилэри хонтуруоллуур, бэрээдэктиир сылтан дойду үрдүнэн миграционнай сулууспа үлэһиттэрэ былааннаах үлэни ыыталлар. Салҕыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Трудовой мигрант диэн профилактическай операция от ыйын хүрбэһэттэ күнүттэн саҕалаан 31 күнүгэр дылы ыытылла турар. Бу күннэргэ Чурапчы улууһугар тас дойдуттан үлэлии кэлбит гражданнар докумуоннарын Чурапчытааҕы дьарыктаах буолуу киинэ уонна полиция отделын үлэһиттэрэ кэрийэн бэрэбиэркэлээтилэр. Трудовой договордарын бэрэбиэркэлээтибит, закону төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлээтибит. Уопсайынан быйыл тутуу аҕыйаата. Чурапчы улууһугар билиҥҥи туругунан 28 эрэ омук турар, онтон 11-э кыргыз, 17-тэ таджик. Бары учуокка тураллар, кэлиэхтэрин иннинэ уведомление о прибытии туттараллар, бастатан туран, онтон дьэ трудовой договор түһэрсэн бараннар үлэлээбитинэн-хамсаабытынан бараллар. Чурапчы нэһилиэгэр билигин икки улахан тутуу ыытылла турар. Ол курдук биир мэндиэмэннээх Кыталык уһуйаан уонна Доҕордоһуу алааһыгар элбэх кыбартыыралаах таас дьиэ. Манна тас дойдуттан быстах кэмҥэ кэлэн тутааччылар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Вот мы 10 человек работаем в этом садике, у нас документы все в порядке. Ну, это вот по зарплату, зарплаты карты есть у нас. Ну, по закону Российской Федерации работаем. Манна даҕатан эттэххэ, кэлиҥҥи кэмнэргэ докумуоннарга улахан кэһиллиилэр тахсыбаттара бэлиэтэнэр. Онон маннык ыытыллар тэрээһиннэр көдьүүстэрэ улахан. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы. Үрдүк үөрэхтэргэ кэлим экзамен түмүктэринэн докумуоннары хомуйуу түмүктэннэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка былырыҥҥытааҕар 5-6% элбэх, ол аата 9 тыһыынчаттан тахса киһи туттарыста. Холбоон 42 тыһыынчаттан элбэх сайабылыанньа киирдэ. Мантан 32 тыһыынчаттан чорбойор докумуон специалитет уонна бакалавриат таһымнарыгар хомулунна. Ити барыта быйылгы уларыйыыга олоҕуран судаарыстыбаннай портал нөҥүө түмүлүннэ. Билигин үгүс киһи медицина институтун эмтиир салаатыгар киириэн баҕарар. Ону таһынан физико-техническэй институтка үөрэнэр санаалаах ааспыт сыллааҕар элбээтэ. Итинтэн сиэттэрэн университекка киирии баал быйыл үрдүөн сөп диэн сабаҕалыыллар. Атырдьах ыйын үһүс күнүгэр буоллаҕына приказпыт тахсар, ол аата булан приоритетный этап диэн, онно биһиэхэ отдельнай, особай уонна целевой квотанан киирэр ыччаттар приказтара тахсар уонна буоллаҕына били олимпиада кыайыылаахтара вступительных испытаний диэн кинилэр эмиэ туспа приказтаахтар. Ол иһин буоллаҕына атырдьах ыйын үһүс күнүгэр биһиэхэ бастакы заседание буолар, приемная хамыыһыйа бастакы заседаниета буолар. Онтон аныгыскы приказ буоллаҕына атырдьах ыйын сэттис күнүгэр буолуоҕа, ол аата пятница, ол аата биһиги аныгыскы нэдиэлэҕэ икки приказ кэтэһэбит. Онтон барыта холбоон магистратура бюджета, доп прием бюджета уонна төлөбүрдээх үөрэххэ киирээһин туһунан приказтар атырдьах ыйын 29 күнүгэр баттаныахтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа 224 сыллаахха мелиоратордар түөлбэлэрэ Ил Дархан граныгар кыттан спорт уонна сынньалаҥ диэн хайысханан 839 тыһыынча солкуобай үптээх граны ылан дьон сылдьан сынньанаргар аналлаах былаһаакканы үлэҕэ киллэрбитэ. Бэриллибит үбүнэн былаһаакка тулатын сүрүн үлэтин тимир күрүөннэн оҥорбуттара. Ону таһынан оҕо оонньуур былаһаакката туруоруллубута. Салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата Мелиораторов түөлбэҕэ оҕо былаһаакката оҥостоллоругар сир тыыран биэрбитэ. Учаастак иэнэ улахан уонна киэҥ буолан, ТОС салайааччыта Галина Федорова уонна түөлбэ олохтоохторун көҕүлээһиннэринэн былаһаакканы тупсарар, сайыннарар туһуттан граннарга көхтөөхтүк кыттаннар, ааспыт сылга фонд президентских грантов киирсэннэр, дойду президенин граныгар кыайаннар, Бары бииргэ уһун үөрэниигэ диэн 866 тыһыынча солкуобайдаах граны ыланнар үлэҕэ киллэрбиттэр. Бу бырайыак чэрчитинэн аҕа саастаах дьоҥҥо, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх дьарыктанар тэриллэр ылылыннылар. Онно киирэр воркаут площадка, волейбольнай, баскетбольнай бинтээрдэр, теннис остуола, дартс, дуобат, саахымат остуоллара. Бырайыак кыра оҕотуттан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ анаан суруллубут. Инньэ гынан бу былаһаакка араас саастаах дьон сынньанар сирдэрэ буолуохтаах. Уопсайынан биһиэхэ түөлбэ аан бастаан 79 ыал этэ, онтон 94 буолбута. Уопсайа 200-тэн тахха ыал кэлэ турар, түөлбэ кэҥиир, Майа сэлиэнньэтигэр буолар туохтар мероприятиялар иҥин манна барыахтарын баҕарабыт, били сыана иҥин курдук оҥороммут, иҥнэммит, дьону түмэн, холобура саастаах дьоннорго иһин биир общение наада, кинилэр хайдардыларыгар, дьону кыттаттан тэҥҥэ буолалларыгар. Түөлбэ инникитин былаана өссө да элбэх, онуоха сэлиэнньэ дьаһалтата үлэни күүскэ өйүүр буолан, түөлбэ олохтоохторо түмсүүлээхтик бииргэ хамсананнар, төһүү буоланнар, саҥа бырайыактары, саҕалааһыннары үлэҕэ киллэрэллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Национальнай уус-уран түмэлгэ Чолбон сурунаал сүүс сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт Чолбон хомуһуна поэзия киэһэтэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ биллэр поэттар уонна эдэр талааннар бэйэлэрин айымньыларын аахтылар. Ол курдук сурунаал эрэдээктэрэ Гаврил Андросов уонна кириитикэ салаатын эрэдээктэрэ Рустам Кашинкин кытыннылар. Кинилэр кытары тэҥҥэ ХИФУ устудьуоннара эдэр поэт Гаврил Адамов бэйэтин хоһооннорун аахта. Ону таһынан Чолбон ойуута диэн кураторскай быыстапка буолла. Экспозиция үс сүрүн хайысхаҕа арахсар. Бастакынан кэм культура тыынын тиэрдибит дьоннорго анаммыт айымньы. Выставка буллаҕын уопсанан культураны, бу төрүт тылы, төрүт литератураны, искусствоны кэрэхсээччилэргэ барыларыгар интэриэһинэй буолуо. Биһи сааһынан иһин көрөөччүбүтүн хааччахтаабаппыт. Эдэр даҕаны ыччаттар, эдэр ыччаттар бу саха тылын сайдыытын, саха тылын хаҥара сатыыр дьоннор, онутон ойуулуур дьүһүнүүр искусствоны сэргиир дьоннорго барыларыгар интэриэһинэй буолуо диэхнибит. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыска эфиргэ көрсүөххэ диэри.